ojek. Ya, Oh, saya ojek anak mah. Oh, ini rumahnya. Oh, ini. Ya, Aku harus gimana, Mas? tunggu dulu bentar, gak apa-apa. Oh, iya, satu. Mangga di atasnya. Ya, mau HS dulu sebentar ya? Hah? Mandi. Oh, itu mana penjelma teh? Aing. Aing kumaha teh? Ieu geus kesal kieu. A few moments later. Malah, es kamar mandi. Tukang ojek. Tukang ojek. Astagfirullahaladzim, ya kunang untuk ojek dia. Mang. Mohon maaf, saya ketiduran di kamar mandi. Ojek. Mang, kemana wae, Mang? Gelap. Ya, belum aing gelap. Iya, kutu kumaha asup sama tadi. Aing hujan angin. Coba dilepas tadi. Sampel.